Assalamualaikum dan selamat pagi. Baiklah, berjumpa lagi dengan Cikgu dalam kelas kita pada hari ini. Pada hari ini Cikgu akan ajar cara untuk membina rangka karangan dan juga menulis karangan menggunakan formula karangan pasang siap. Ya, jadi inilah tajuk tugasan kita pada hari ini. Kewujudan media sosial seperti Facebook, Twitter, dan Instagram telah mencetuskan gaya hidup baharu pada hari ini. Jelaskan tindakan-tindakan yang patut dilakukan oleh ibu bapa untuk mengelakkan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak. Ya, jadi pada zaman ini, pada masa sekarang ini, Facebook, Twitter, Instagram ini sangat populer dalam kalangan remaja. Dan seringkali ramai remaja yang menyalahgunakan media sosial ini. Jadi untuk mengelakkan remaja menyalahgunakan media sosial ini, maka kita harus menyatakan beberapa tindakan yang wajar diambil ibu bapak untuk mengelakkan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak. Baik, sekarang mari kita analisis soalan ini bersama-sama. Apa tema untuk soalan ini? Ya, tema itu biasanya dia akan terkandung di dalam tugasan. Tugasan kita pada hari ini ialah ini. Tindakan ini. Tindakan-tindakan yang patut dilakukan oleh ibu bapak untuk mengelakkan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak. Jadi apakah tema tentang apakah ini? Soalan ini ya, tentang penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak. Inilah kita punya tema. Oke? Tema itu terkandung di dalam soalan ini. Oke, baiklah. Dia suruh kita tulis apa ini? Karangan berformat kah? Tidak berformat. Nah, ini karangan tidak berformat. Oke? Tidak berformat. Jadi karangan biasa. Baik. Ini tidak berformat. Oke, kita sudah menganalisis soalan ini. Jadi tindakan kita yang seterusnya ialah membina rangka karangan. Baik, rangka karangan cikgu pada hari ini akan menggunakan ayat yang penuh. Cikgu tidak ringkaskan supaya semua pelajar boleh faham. Sekarang kita pergi kepada pendahuluan. Di dalam pendahuluan ini mesti mengandungi 3 perkara yang penting, ya, yang perlu ada di dalam sesuatu pendahuluan. Yang pertama ialah situasi semasa, yang kedua kesan situasi semasa, dan yang ketiga tugasan. Ketiga-tiga perkara ini perlu ada di dalam pendahuluan. Baiklah, kita pergi satu persatu. Kita cari dahulu situasi semasa. Apa situasi semasa penggunaan media sosial dalam kalangan anak-anak atau remaja pada masa ini? Apa situasi semasanya? Situasi semasanya ialah sangat populer, ya. Oke. Sangat populer dalam kalangan remaja. Oke. Di negara kita. Inilah situasi yang berlaku sekarang. Boleh dikatakan remaja pada hari ini tidak akan hidup
tanpa melayari Facebook, Instagram, ataupun Twitter. Jadi, sekarang ini kita akan cari kesan situasi semasa ini. Oke? Jadi, ini. Kita tanya, apakah kesan sekiranya media sosial sangat populer dalam kalangan remaja kita pada hari ini? Ya, apa kesan? Ada dua kesan lah. Yang satu kesan baik, dan yang kedua kesan buruk. Tetapi kebanyakannya, kalau cikgu lihat pada hari ini, kita ambil kesan buruknya. Nah, ya, kesan buruk. Apa kesan buruk itu? Remaja mudah terpengaruh dan sering membuang masa. Ya, remaja semakin lalai dan sering membuang masa dengan melayari media sosial. Ini kesannya. Pertama, situasinya ini semakin populer. Kamu tidak boleh hidup tanpa media sosial. Jadi kesannya remaja banyak benda-benda fitnah di dalam Facebook itu yang kamu terpengaruh dan kamu sering membuang masa. Remaja sering membuang masa. 24 jam melayari media sosial. Jadi tugasannya apakah kehendak? Soalan, inilah tindakan-tindakan yang patut, inilah tugasannya. Tapi kita paste di sini. Ini. Ya. Baik, kita tukar dulu. Tidak setara. Nih, tugasannya. Jadi kita sudah ada Oke, kita sudah ada rangka untuk pendahuluan. Kita sudah ada situasi semasa. Kita ada sudah kesan situasi semasa dan tugasan. Sekarang kita pergi ke isi karangan. Oke, isi yang pertama. Isi yang pertama kita tanya, apakah tindakan-tindakan yang patut dilakukan oleh ibu bapak untuk mengelakkan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak? Apa tindakan yang ibu bapak perlu ambil supaya anak-anak itu tidak membuang masa dengan media sosial? Tindakan yang pertama ialah, jika sudah type siap-siap, menghadkan waktu penggunaan telepon dalam kalangan anak-anak. Ya, jangan bagi 24 jam bermain telepon, nanti 24 jam juga menggunakan media sosial. Ya, contohnya sekarang ini, kamu kalau status Facebook itu sentiasa update, tetapi masuk kelas tidak. Itu yang menghairankan. Ya, jadi ibu bapak perlu menghadkan penggunaan waktu. Sekarang kita pergi ke huraian. Bagaimana mendapatkan huraian ini? Kita kena tanya, kenapa ibu bapak perlu menghadkan waktu penggunaan telepon anak-anak? Ya, kenapa? Apa sebabnya? Kita kena buat ayat yang gramatis dan lengkap. Kita ambil sebahagian ayat daripada di sini. Ibu bapak perlu menghadkan penggunaan telepon dalam anak supaya perlu menghadkan penggunaan telepon dalam anak supaya anak tidak buang masa
dengan melayari media sosial. Ya, begitu. Jangan tulis ringkas, contohnya supaya anak-anak tidak membuang masa. Perlu ambil subjek di depan. Ya, supaya panjang. Ibu bapak perlu mengaitkan kemudian telepon dalam kalangan anak-anak supaya anak-anak tidak membuang masa dengan melayari media sosial. Nah, sebagai contoh, hanya tulis yang lengkap sedikit. Bapak hanya kan anak-anak menekan telepon pada waktu malam sahaja, ataupun semasa anak-anak menggunakan telepon, bukan pada waktu malam. Waktu malam nanti buat aktiviti yang tidak baik dalam media sosial. Semasa saya belajar, semasa anak-anak dan telepon pintar, semasa anak-anak mempunyai kelas PDPR dari rumah dan semasa buat juga tentang pelajaran. Ya, ini contohnya. Ibu bapak hanya membenarkan anak-anak menggunakan telepon semasa punya kelas pembelajaran dari rumah, PDPR, seperti yang kita buat sekarang ini, dan semasa anak-anak membuat rujukan tentang pelajaran. Jadi, sesudah itu, kita sudah ada contoh, sekarang kita buat penegas atau penyimpul. Bagaimana buat penegas? Senang saja. Isi tambah tugasan. Di sini kita tambah merupakan. Oke, begini. Jadi sama dengan sekarang isi. Mana isi? Ini. Kan, kita copy. Oke. Kemudian tambah ini. Merupakan. Lepas itu tugasan. Mana tugasan? Ini. Oke. Tapi kita buang satu tindakan nih. Oke. Tindakan yang patut dilakukan oleh Bapak untuk mengelakkan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak. Jadi kita sudah peroleh keempat-empat ini. Kita sudah ada isi, kita sudah ada huraian, kita sudah ada contoh, dan kita sudah ada penegas. Jadi keempat-empat perkara ini kita akan gabungkan menjadi perenggan isi yang lengkap. Baiklah. Cukupkah satu isi? Tidak cukup. Sekurang-kurangnya kita ada 3 isi. Baik, ini isi yang pertama yang sudah lengkap. Sekarang kita cari isi yang kedua. Kita lengkapkan isi yang kedua ini. Baik, kedua. Apa tindakan yang patut dilakukan oleh ibu bapak untuk mengelakkan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan anak-anak? Apa tindakan yang kedua? Ini tindakan yang pertama tadi. Sekarang tindakan yang kedua ialah ibu bapak memberikan panduan penggunaan telepon secara bijak. Ya,
kenapa ibu bapak perlu memberikan panduan kepada anak-anak ini supaya mereka menggunakan telepon secara bijak. Hal ini karena ibu bapak perlu memberikan panduan penggunaan telepon supaya anak-anak tidak menggunakan telepon dengan perkara tidak baik. Perkara-perkara yang tidak baik. Oke. Ibu bapak memberikan panduan penggunaan telepon secara bijak. Kenapa beri panduan? Supaya anak-anak tidak menggunakan telepon dengan perkara-perkara yang tidak baik. Contohnya, menyalahkan anak. Contohnya, menasihati anak-anak supaya menyebarkan fitnah atau berita palsu dalam dia. Ini nasihati anak-anak supaya tidak menyebarkan fitnah atau berita palsu dalam media sosial. Ini bagi panduan. Bapak perlu menerangkan supaya telepon itu digunakan selain daripada belajar, kalau melayari media sosial untuk meningkatkan pengetahuan. Contohnya berita-berita semasa. Ya. Bimbing anak-anak itu supaya tidak menyebarkan fitnah atau berita palsu di media sosial. Jadi sekarang kita sudah ada huraian, contoh. Dan yang terakhir, penegas. Seperti biasa, penegas ini isi ini. Oke, sekarang isi. Mana isi? Ini. Gerak dulu. Isi tambah merupakan. Pas itu tambah tugasan. Mana tugasan? Ini. Tugasan. Oke. Jadi kita sudah ada isi tambah merupakan tambah tugasan. Beginilah kali. Senang kan? Oke. Begini lagi mudah untuk difahami. Ya. Baiklah, sekarang kita sudah ada isi yang kedua. Kita sudah ada huraian. Kita sudah ada contoh. Dan kita sudah ada penegas atau penyimpul untuk isi yang kedua. Baik, sekarang kita pergi ke isi yang ketiga. Apa tindakan ibu bapak yang seterusnya? Ibu bapak perlu memasang aplikasi kawalan ibu bapak. Ini banyak aplikasi yang boleh dipasang oleh ibu bapak supaya dapat mengawal telepon anak-anak. Kenapa perlu pasang? Kenapa perlu pasang ini kawalan, aplikasi kawalan? Ibu bapak perlu memasang
aplikasi kawalan telepon anak-anak supaya kasih kawalan dalam telepon anak-anak supaya anak-anak tidak dapat melayari laman sesawang yang tidak sesuai dengan usia anak-anak. Nah, contohnya, ibu bapak perlu memasang aplikasi media sosial, aplikasi kawalan media sosial untuk anak yang belum matang, dalam penggunaan ini. Kita pasang aplikasi, banyak aplikasi. Oke. Kemudian untuk apa pasang? Supaya anak-anak tidak dapat melayari laman sesawang yang tidak sesuai dengan usia anak-anak. Contoh, memasang aplikasi kawalan media sosial untuk anak-anak yang belum matang dalam penggunaan media sosial. Oke, contohnya anak yang baru berumur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, sekolah rendah, mereka belum matang untuk menggunakan media sosial seperti Facebook, Twitter, dan sebagainya itu. Nanti mereka mudah terpengaruh dan mereka pula sembrono dan dan menyiarkan berita-berita palsu atau fitnah ataupun menggunakan kata-kata yang tidak sesuai dalam media sosial. Jadi perlu pasang aplikasi itu. Tidak boleh tekan-tekan saja, perlu ada PIN baru boleh masuk. Nih, ya. Jadi penegas itu sangat mudah, seperti yang cikgu sudah jelaskan tadi. Yang gini, isi merupakan tambah tugasan. Yang ini kita copy, kita paste, ya. Jadi mana isi? Isi, paste, tambah, merupakan situ tambah tugasan. Nih, paste. Baik. Sekarang kita sudah ada isi yang ketiga. Kemudian kita sudah ada huraian untuk isi yang ketiga ini. Kita juga ada contoh. Dan kita juga ada penegas atau penyimpul. Sekarang kita pergi kepada perkara yang terakhir, yaitu kesimpulan. Oke, ada 3 perkara sahaja. Yang pertama, keseluruhan. Kesimpulan, keseluruhan. Apa yang kita dapat simpulkan secara keseluruhannya? Oke, secara keseluruhannya, tema kita tadi apa ya? Penyalahgunaan media sosial. Ini tema kita. Oke, secara keseluruhannya, penyalahgunaan media sosial ini mendatangkan apa?
Kesan baik ke buruk? Tidak baik kepada remaja atau anak-anak. Ya. Jadi kan kesan yang tidak baik kepada anak-anak. Apa yang kita cadangkan untuk mengatasi masalah ini? Oke, kita cadangkan secara umum saja, yaitu yang kerja sama untuk menangani masalah ini dengan sungguh-sungguh. Ini semua pihak yang berkenan harus bekerja sama, ibarat ke bukit sama didaki, ke lurah sama dituruni untuk menangani masalah ini. Masalah apa? Penyalahgunaan media sosial. Oke, kalau semua pihak menangani masalah ini dengan bersungguh-sungguh atau mengatasi masalah ini dengan bersungguh-sungguh, apa kesannya? Apa kesan cadangan ini? Anak-anak terhindar daripada perkara yang memudaratkan. Kesan daripada penyalahgunaan media sosial. Cukup satu? Boleh juga satu ataupun berikan dua. Dan masa depan maka lebih terjamin. Baik. Kita sudah ada kesimpulan keseluruhan. Kita sudah ada cadangan. Dan ini kesan daripada cadangan kita sebentar tadi. Sekarang kita punya rangka karangan ini sudah lengkap dengan menggunakan ayat yang lengkap. Biasanya rangka karangan ini boleh dipendekkan, tetapi pada hari ini cikgu tulis menggunakan ayat yang lengkap supaya semua pelajar boleh lihat dan nampak, ya. Jadi setelah kita sudah ada rangka ini, maka kita akan boleh menulis karangan yang baik. Bagaimana? Dengan menggunakan formula karangan pasang siap. Kita sudah cari SS tadi, situasi semasa, kesan situasi semasa, tugasan. Jadi perkara-perkara yang kita cari tadi itu tinggal kita masukkan di sini. Tapi cara memasukkan rangka karangan tadi di dalam karangan pasang siap ini, cikgu akan jelaskan pada kelas kita yang seterusnya. Cikgu mahu kamu fahami dahulu teknik membina rangka karangan, ya. Nanti kelas kita yang seterusnya, cikgu akan ajar cara memasukkan rangka karangan ini di dalam karangan pasang siap. Jadi cikgu minta semua pelajar untuk menulis nota ini di dalam buku masing-masing, kemudian nanti hantar kepada cikgu. Baiklah, sampai di sini kelas kita pada hari ini. Kita akan bertemu lagi dalam kelas yang akan datang.